Maski loron manas maibé sarani sira entuziazmu tebes lori ai-funan no lilin hodi hasa'e orasaun no presta omenajen ba Papa Francisco iha Lecidere. Sarani katólika sira Timor-Leste sente triste, tanba lakon ona aman ida ne'ebé nakonu ho umilde. Tanba ne'e maski loron manas maibé sarani sira iha Timor-Leste kontinua nadodon ba monumentu Nossa Senhora Maria Imaculada Lecidere, hodi ai-funan no lilin, hodi hasa'e orasaun kona-ba Papa Francisco nia falesimentu. Tuir observasaun GMN, hahú husi tuku 7 dadeer to'o lokraik, sarani sira nakonu ona iha monumentu Nossa Senhora Maria Imaculada Lecidere, hodi tau ai-funan, sunu lilin no hasa'e orasaun ba Papa Francisco. Aleinde ne'e, fatin monumentu Nossa Senhora Maria Imaculada Lecidere ne'e mós hetan seguransa másimu husi PNTL. Papa Francisco hakotu iis iha segunda, loron 21 fulan Abríl, tinan 2025, ho idade 88, iha nia rezidénsia Casa Santa Marta, Vatikanu. José Mendes, João Carlos, GMN.